Eishomero rya Parental Care Primary School Bushenyi niryo risingire empaka z'okugamba gye orujungu hamwe n'okurwanisa obushumankuzi kandi St Mary's College Kisubi niyo esingire empaka ezi omu mashomero aga siniya. As you come into the floor, give one mic to the opposing side. They already do have a mic. Abany'ishengyero batari bamwe na bamwe basiimire gavumenti ahabw'okutaho entebeekanisa egi omu mashomero kandi bahaireyo okuhiga kwabo. Meanwhile, the first negator comes here telling us about that there is favorism among teachers but we really believe that these teachers have a lot of friends. Championship eno erina abaana abali mu primary erina n'abaana abali mu secondary ng'abaana bano betereza mu debates ne speeches ku topics ezikwatagana n'okulwaniza enguzi. Ndowooza nti ye future y'eggwanga oba bye biseera eby'omu maaso eby'eggwanga. Ekyo kye kisooka. Ekyokubiri, abavubuka be basinga obungi mu ggwanga. Ekyokusatu, bato. Tulowooza nti okwogera nabo era n'okuwulira endowooza zaabwe kw'eno nsonga kibayamba nnyo kubanga babeera bakula n'ogwo omutima ogw'okutegeera nti okulwanisa enguzi kintu kirungi nnyo. Bamwe omu beegi abeetabire omu mpaka ezi bashabire eminyeeto bataahi baabo okugira omwoga ogu baakora omu kurwanisa obushomankuzi. Engaging in this program gave me a wider view to see that corruption is actually something that's affecting our nation. Since this, this competition encourages us to show our skills, okay, there's a way it teaches us to become confident. I engaged in this thing because I just love entering stuff that can help me to express myself naturally. It is important because my role as a citizen is to promote development in the country. I want to let all those young children who have a passion in storytelling to understand what is happening in our country. Abashomesa ababaire nibatendeka abeegi aba okurwanisa obushomankuzi bahigira abazaire obutabacwa entegye kandi basiimire abeegi ahabw'amaani agu batairemu okukyendeeza obushomankuzi omu byanga byabo. can see that we are losing almost half of our budget. This is not corruption, it's robbery. And we are here as a nation to fight it. Abaana bano tubayigiriza okulowooza ennyo kubanga ekizibu kye tusanze abakulembeze baffe abangi boogera nga tebalowoozeza. Empaka ezi zikatandikira aha rurengo rw'amadisiturikiti okugumizamu kuhika aha rurengo rw'eihanga ryona. Gashakwa Michael Atwakiire.